Hola, bienvenidos una vez más a mi canal. Bueno, en este vídeo os traigo una nueva cámara. Esta es Maika, que no me deja hacer vídeo. Déjame, estoy haciendo vídeos, Maika. ¿Qué harás? Bueno, a lo que íbamos. No sé si sabéis que he tenido varias cámaras durante estos años, deportivas. Estamos hablando de cámaras deportivas. Y bueno, he tenido la SJ4000. Después, eso en el verano de 2014. En el verano de 2015, pues apañé la SJ5000 Plus. Y cuando va acabando el verano, pues lo que hago es venderla. Porque, yo qué sé, ya se me van las ganas. Pero este año no tenía pensado en nada porque tenía el teléfono que graba mejor que esta cámara. Pero ahora os contaré. No tenía pensado comprarme ninguna cámara, pero ya está llegando el verano y más este año que va a ser mortal con los festivales y demás, y no me he podido resistir y he apañado esta cámara. Bien, lo primero, ¿por qué digo que el teléfono graba mejor? Pues por calidad, porque graba mejor, porque este teléfono graba en 4K. ¡Maika! ¡Shh! Estoy haciendo un vídeo. Y esta cámara, pues lo máximo en 1080, 60 frames por segundo. Maika, que no me deja hacer vídeos, tío. Maika, shh, cállate, anda, porfa. Aquí quiero jugar, hoy no ha jugado y tengo que sacarlo todavía. Ya está, ya está. Venga. Te suelto, acaba de tirar. Vale. Espera un momento que le voy a soltar. Bueno, a ver si no la lía, Maika. Yo creo que la va a liar. Pero bueno. Bien, a lo que íbamos. Esta cámara es una Olympus TG860, que como digo, una cámara deportiva, pero no al nivel que tenía yo de cámara de esta de ojo de pez. Esta cámara tiene muy buena calidad, tiene un ángulo de visión que no es el ojo de pez tradicional, y tiene zoom óptico, aparte del digital, claro. Y yo qué sé, a mí me tenía enamorado porque he visto muchos vídeos, sobre todo de Valentín San Juan, que es un corredor y todo eso, pues hace muchos vídeos con esta cámara y a mí me tenía enamorado, así que ya la he comprado. Esta cámara sale por 232 euros, creo que han sido, en Amazon. Me ha llegado en un día y bueno, vamos a verla, vamos a grabar un poco de ella. Estate quieta, anda, estás loca. Bien, pues aquí tenemos la cámara. Como veis, la caja no es muy grande. Y aquí lo que podemos leer es poco, porque habla sobre todo de sistemas operativos de ordenadores. No sé por qué. Bien, aquí podemos leer que es el modelo, ¿no? Que tiene wifi. Eso no sé lo que es, HDMI. El ángulo que tiene de visión es de 21 milímetros. Se puede sumergir a 15 metros. Puede soportar caída de 2,1 metros y su temperatura puede soportar de menos 10 grados hasta menos 10 grados que diga. Y tiene GPS, ¿vale? Para localizar las fotos y todo eso. Bien, pues vamos a proceder a abrirla. Esto digamos que era como un envoltorio porque la caja verdadera sería esta. Bien, lo que más me ha llamado la atención ahora cuando la abramos va a ser la pantalla desabatible. Eso para mí es mortal. Bien, eso es hola amigos. Y aquí tenemos la caja en sí. Papeles y más papeles. Que lo tenemos en español. Este es el manual de instrucciones, lo tenemos en español. Un gran detalle porque si está en inglés pues no lo entiendo. Bueno, algo, pero no tanto. Esto para un Olympus Setup, que sería para registrarte online, para ver. Esto es un programa para ver fotografías desde la cámara y el manual de instrucciones, pero en el CD. Bien, eso nos interesa, la verdad, bien poco, aunque a mí sí me interesa leer el manual de instrucciones. Para hacer una review, os digo que esto es un unboxing, la review será otro día. Bien, vamos por aquí. Esto es un cable. Claro, es un cable. Bien, este cable lo va enchufado a este cargador. Y este cargador pues sirve para cargar la batería. Que no sé la verdad cómo, porque esto va aquí,
Esto va aquí y aquí sale un puerto USB. Digamos que el puerto USB es este. Pues no sé ahora mismo cómo va, pero vaya, que ya lo averiguaré. No sé cómo se pondrá la batería aquí a cargar, pero esto es un cargador de batería. Este es el cable USB, este es el cable de datos, vaya. El USB a su conector de esta cámara. Y aquí tenemos pues una correa para la cámara para ponértela en el brazo y que no se te caiga. Su batería, que es un Impulse 50B, que son 925 mAh. Por Amazon ya he comprado otro cargador como este, pero lo bueno que tiene es que es USB. Aunque este también es USB, creo. Vamos, que la puedo cargar con mi batería portátil. Esta batería también, dos de estas. Y bueno, vamos a lo que nos interesa, ¿no? Que es la cámara. La tenemos aquí. Wow. La verdad que está guapísima. Joder. Bien, voy a mirar un momento que esté grabando, vaya que... Sí, está grabando. La verdad es que tiene un tacto buenísimo. Sí. Maika. Bien. Bueno, pues vamos a encenderlo un poco porque me había impresionado. Esto tiene un montón de botones, como estáis viendo, que vamos a intentar explicarlo como yo sé, porque tampoco sé mucho, ya que nunca lo he tenido. Bien, por la parte delantera tenemos aquí un botón, que no sé cuál es este. Tenemos aquí la marca, el modelo. Esto es un flash. Tenemos flash en esta cámara, un gran detalle. Esta es la óptica de la cámara. Bien, por aquí, por este lateral, tenemos que letras diciendo que tiene GPS y Wi-Fi. Aquí tenemos la rosca para el trípode, para ponerlo donde está el teléfono ahora mismo. Por este lateral tenemos un botoncito para bloquear, que no sé lo que bloquea. Este botón, que sería, yo creo que será para bloquear la pantalla o algo de eso. Pero ahora mismo como que no lo sé. Esto sería para ampliar, para el zoom, ¿no? Para encender aquí, para echar fotos seguro que aquí también. Aquí. Otro botoncito que hay que investigar. Y bien, aquí tenemos los modos, que es el modo P, como Canon, modo retrato será, modo panorámica, modo spot, modo artista, modo escena, modo macro y modo automático. Muchos modos, esto me encanta a mí de que tenga tantos modos. Esto para ver todo lo que hace, para confirmar ok, para la info de la fotografía de los vídeos, vamos, los datos ESI, flash, y esto para el temporizador y con ráfagas, menú, y este botón de menú sirve también para borrar. Bien, pues la pantalla hacemos así y ya la tenemos abatible, o sea que podemos grabar a la misma vez que nos vemos. La cámara no pesa nada para lo grande que es, o eso pienso yo. Bueno, hay que añadirle la batería todavía, pero vaya, no creo que haya mucho cambio. Y aquí pues ajustamos la correa, aquella que trae aquí. Bien, lo que voy a hacer... Joder, Maika. Lo que voy a hacer ahora no es una review. Lo que vaya a ver ahora ya es pruebas con esta cámara, o a lo mejor hago otro vídeo con pruebas y otro vídeo aparte con una review, porque si no se va a ser muy largo. Espero que os haya gustado. No olvidéis dar a me gusta, compartirlo con vuestros amigos y nos vemos en un próximo vídeo. Y tranquilos que os vaya a aburrir esta cámara este año, o este verano al menos. Adiós.